Selamat betemu baru kitai malam hari malam hari tiga tu malam kitai besampi. Amen. Malam kitai besampi lalu dalam kitai besampi kitai pechaya Tuhan bekereja enggau luar biasa malam tu. Amen. Leka jaku iya madah dua tauka tiga iku orang begumpuru ketegal nama iya. Oh sida iya Tuhan bisi enggau di dia. Amen. So dua tauka tiga iku orang begumpuru dalam nama Jesus, Tuhan bisi enggau dia. Oh, kitai ngelaluka hadirat Tuhan ba tengah-tengah pengidup kitai. Kitai ngelaluka Tuhan enggau kitai malam tu. Lalu utai ti luar biasa nyadi. Nama kebuah luar biasa? Laban Tuhan kitai Tuhan ti luar biasa. Amen. Tuhan kitai Tuhan ti luar biasa. Lalu kitai pechaya utai ti luar biasa, mujizat Iya terus nyata nyadi lemai tu. Haleluya. Puji ke nama Nuan Tuhan. Tuhan Jesus kami terus nyerahka Nyerahka gempuru sampi kami malam tu ngagai iring ngagai jari Nuan. Awakka Nuan terus bekereja, awakka Nuan terus bekereja enggau luar biasa malam tu Tuhan Jesus. Lalu utai ti badas terus nyata nyadi. Nuan ngiring kami ari pun sampai ke ujung Tuhan. Oh dalam puji sembah kami, kami nyembah kami muji kami ngemesaika nama Nuan. Lalu nawakka nama Nuan siku aja ti nadai bandingan iya, nadai tandingan iya, dikemesaika, diketinggika, Dimuliaka ari atas semua nama. Puji basa nanggi Tuhan Jesus siko aja. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Semua nyebut Amen, amen, amen. Haleluya. Kita nyerah ngagai worship team. Oh, kami nyembah Jesus kami datai Kami datai ngagai Nuan Tuhanku datang Ubah hatiku Baru. Kami ka enggau nuan. We wanna be with you. We wanna be with you. Take us higher. Take us deeper. We wanna be with you. Kami ka enggau nuan. Mai kami tinggi. Mai kami semak enggau nuan. Kami rindu ke Nuan. Oh laban nadai utai ti sebaka enggau Nuan Tuhan Jesus. Oh jaku Nuan chukup badas baka madu ngagai mulut kami ngagai pengidup kami. Oh ti meri pengidup ti meri uh, uh, pengerai ngagai pengidup kami. Oh ti nyadi kelalau nyadi ketengau singkang pejalai kaki kami. Jesus Nuan badas Tuhan. Oh Nuan pemadu iya badas. Pemadas Nuan nadai bandingan iya. Oh nadai tandingan iya Tuhan Jesus. Oh ya Tuhan mah ari atas semua. Iya ti raja ari atas segala raja. Iya ti Tuhan ari atas segala Tuhan. Jesus iya ti betakhta ba serega enggau ba dunya tu. Enggau ba ati kami, enggau ba tiap-tiap iku bala ti ninga ti begulai enggau kami malam tu. Jesus betakhta ba pengidup kami. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami udah besampi. Amen, amen, amen. Malam tu aku ka mai sebedau kitai besampi, ku mai uh, kitai macha ba Isaiah 40 45 ayat ke-8 leka jaku munyi tu. Ba ayat ke-8, Aku deka ngasuh pemenang nurun ari langit baka ujan. Peratika leka jaku Tuhan. Tuhan deka nurunka, deka ngasuh pemenang nurun ari langit baka ujan. Peratika leka jaku ujan. Kati ulih ditiuk, kati ulih ditiap. Ya, leka ujan nya nadai ulih ditiap. Bak ai. Tang nya mah chara berekat pemenang datai ngagai kitai. Iya ke semaya ke Allah Taala ngagai kitai. Reti jaku tu nadai sekat. Amin. Nadai sekat. Nama agi udah nya? Tanah tanah deka merangap lalu nyambut iya. Haleluya. Tanah bejaku ke pasal pengidup ati kitai mensia. Oh, ati kitai. Yes, uh, uh, ti, ti, leka jaku Tuhan, hadirat Tuhan, pemenang iya, pemenang iya. Meri pengidup ngagai ati, meri pengidup ngagai pengidup kitai. Peratika leka jaku udah nya. Lalu iya deka ngasuh pengelepas enggau pengelurus tumbuh baka bungai. Peratika genteran leka jaku dua iti. Pengelepas enggau pengelurus deka tumbuh baka bungai. Ba English nyebut His salvation spring forth, come up. Reti jaku nya pengelepas. Pengelepas Iya deka datai ngagai Tuhan. Reti nya orang ti bedau nemu Tuhan deka datai. Orang ti bedau nemu Tuhan deka datai ngagai Iya. Nama kebuah? Laban Tuhan lebuh Iya mencurahkan kuasa Iya, Iya ngemai pengelepas, lalu pengelepas nya ti ngelepaska kitai ari semua utai ti ngikat kitai. Amen. Lalu nya ti ngasuh kitai ngasaika pengelepas, ngelasaika pemaik, lalu pengelurus Iya, pengelurus Allah Taala datai ba pengidup kitai baka bungai. Ya, baka bungai ti badas, baka bungai ti manah. Ya, lalu leka jaku Tuhan madah, Aku ti Tuhan deka ngasuh utai nya nyadi. Ukai mensia ngasuh utai nya nyadi, tang Tuhan. Ti luar biasa. Iya ti bekuasa ba dunya enggau ba serega ti din. Ba dunya, ba dunya enggau ba serega din lalu biak pia mega ba pengidup kitai. Tuhan kitai bekuasa. Lalu malam tu dalam kitai besampi malam tu, kingatka kuasa Iya. Kuasa Tuhan. Jesus kami bepegai ba pemenang nuan Tuhan. Oh ba semaya leka jaku nuan ti nyebut, nuan nurun ke pemenang nuan baka ujan. Kami nerima pemenang nuan malam tu Tuan Jesus. Dini dini endur bala Tuhan kami nyebut pemenang datai ngagai pengidup kami. Pemenang datai ngagai pengidup kami. Nama nama utai ke ditempuh bayak nya dalam pengidup kami peribadi, ba ruang bilik, ba pelayanan, ba gereja, ba menua kami. Yes kami nyebut pemenang datai ngagai kami Tuhan. Pemenang datai ngagai pengidup kami. Haleluya baka ujan ti turun. Baka ujan ti turun. Terima kasih. Kitai besorak menang. Kitai menang dalam Tuhan. Tuhan terima kasih. Pemenang nuan ngau kami. Amen. Oh terima kasih Jesus. Kau hadir di sini. Ku rasakan. nyata di sini. Kemenangan terjadi. Segenap hatiku memujimu. Sungguh besar kau Yesusku. Segenap hatiku menyembahmu. Kau besar, kau besar. Segenap hatiku, segenap hatiku memujimu. Sungguh besar kau Yesusku. Segenap hatiku menyembahmu. Kau besar, kau besar. Segenap hatiku, segenap jiwaku memujimu. Sungguh besar kau Yesusku. Segenap hatiku menyembahmu. Kau besar, kau besar, kau besar, kau besar. Ku yakin kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau ada di sini. Kemenangan terjadi di sini. Ku yakin kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Yakin kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Kesembuhan terjadi di sini. Kelepasan terjadi di sini. Kemenangan, kemenangan terjadi di sini. Kesembuhan terjadi di sini. Kelepasan Haleluya. terjadi di sini. Haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh terima kasih Yesus kemenangan. Kemenangan Tuhan terjadi di tempat Tuhan Yesus. Kemenangan Tuhan terjadi di tempat Tuhan Yesus. Kebebasan Tuhan terjadi di Tuhan Pak Nur Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus kemenangan. Kuasa nuan Tuhan. Kuasa nuan Yesus mampai engkau kami. Kuasa nuan Tuhan di dalam hidup kami. Nyak tinggal suah kami Tuhan. Bisik kemenangan lebuh kami bergulai dengan nuan apai. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Kini-kini kami berjalan Tuhan. Kuasa nuan yang pulang kami apai. Oh terima kasih Tuhan. Bawa ke Tuhan. Lebuh orang datai ke nuan Tuhan Yesus. Oh dia nuan bekerja bab hidup cedak ya apai. Indah Tuhan, lebuh orang ti baru dekat datai Tuhan. Nyerahkan hidup tidak Tuhan gaji Tuhan. Nuan bekerja Tuhan. Kuasa nuan bekerja bab hidup tidak ya Tuhan Yesus. Oh, awak setiap jiwa tidak datai Tuhan. Terima nuan Tuhan Yesus. Oh, nyadi ke Tuhan. Engkau Tuhan dalam hidup tidak ya Tuhan. Indah tahun tu Tuhan Yesus tahun tiga tahun. Awak kemanyua jiwa-jiwa diselamatkan Tuhan. Lalu pihak enggak Tuhan. Awak kemanyua nuan nyedia ke Tuhan Yesus. Bala pengetahu Tuhan Yesus. Oh, tingirahkan hidup diri Tuhan Yesus. Kak dikena nuan Tuhan. Ngikat jiwa. Ngikat jiwa tidak lenyau Tuhan. Lalu tidak dekat baik datai. Nyerah ke nuan Tuhan. Oh, terima kasih Tuhan. nuan Tuhan. Nyadi ke alat nuan, nyadi ke perengka nuan Tuhan Jesus. Madah ke berita manah ngagai orang ti bedau nemu nuan Tuhan Jesus. Oh iri isi kami Tuhan enggau penemu dalam ti datai ari nuan Jesus. Tiap iku Tuhan isi nuan. Awak Tuhan lebuh kami ngelawa orang Tuhan Jesus. Dia utai ti baru, utai deka nyadi Tuhan lebuh kami datai ngelawa sida laban kuasa nuan Tuhan Jesus. Kuasa nuan Tuhan bisi ba kami Apai. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Tu meh pengidup kami Tuhan, kami serah ngagai nuan. Kami serah ngagai nuan Jesus. Tu meh pengidup kami Tuhan. Oh haleluya Jesus. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Kami surrender Tuhan. Kami nyerah ke pengidup kami Tuhan ba nuan ti kuaja. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Apai ti badas, Tuhan ti chukup mentas enggau setiap pengidup kami. Kami beterima kasih pemanah Tuhan. Idah kami nemu Tuhan ti udah menang 2000 taun ti udah lalu. Pemenang nya ukai enggi orang, tang pemenang nya enggi kami secara peribadi. Pemenang nya enggi anak-anak nuan ti udah ngaku nuan ti nyadika Tuhan enggau Juruselamat iya. Tuhan, terima kasih ka awak ti chukup badas. Kami ngangkat, kami ngemesaika nama Tuhan ti pemadu tinggi. Kami ngemuliaka nama Tuhan, Raja ari atas semua raja, Tuhan ti bekuasa, Tuhan ti merintah setiap pengidup, setiap ati kami. Terima kasih Tuhan, terima kasih ke pemanah Nuan. Leka jaku Nuan ti nyadika pengering kami. Leka jaku Nuan nya ti meri pengidup ngagai setiap pengidup kami. Awakka ati kami diubah, awakka ati kami baka ati Nuan, ati ti penuh pengerindu, ati ti penuh pengasih, deka meda, deka ngenyenangka ati Apai, Apai ti oh rinduka kami. Terima kasih Tuhan malam tu kami terus ingatka perintah menua kami, menua Malaysia khususnya Tuhan kami serahka ngagai jari Nuan. Awakka kuasa Allah Taala terus nyadi terus ngelekai ba menua kami. Kuasa Tuhan ti ngambi bagi merintah oh ba menua kami tu laban kami nyerahka menua kami tu ngagai jari Tuhan siku aja. Ari setiap sukut ba pelilih menua kami tu mega awakka Tuhan terus bekereja. Kami nemu Tuhan rinduka menua kami Malaysia lalu khusus iya mega ba menua Sarawak tu awakka Tuhan terus bekuasa. Tuhan bisi rencana ti chukup badas. Tuhan bisi rencana ti chukup manah ngagai setiap pelusuk ba menua kami. Tuhan merekatka perintah tu. Tuhan merekatka Yang di-Pertuan Agong, setiap menteri, indah Perdana Menteri kami. Tuhan nuan merekatka sida iya. Meri penemu dalam, meri sida iya kuasa ti datai ari nuan, atur ti badas kena merintah menua kami. Awakka menua kami penuh enggau pengelikun. Awakka menua kami penuh enggau oh aman, damai, sukacita Tuhan bisi ba menua kami. Nya kerinduan ati kami. Awakka lebuh kami diau ngentapka diri empu ba menua kami tu, kami nadai pengirau, kami nadai penangi, laban kami nemu kami diau dalam pengelikun. Laban kami nemu perintah kami perintah ti diberekatka Nuan. Apai terima kasih. Terima kasih Tuhan. Awakka malam tu kami pechaya setiap iku anembiak Nuan ti ngemai menua kami tu ngagai jari Nuan. O Tuhan, Nuan mubuhka berekat. Indah berekat ngamatka leka jaku Nuan malam tu. Berekat pemenang datai ba menua Malaysia tu. Ekonomi kami deka disungkak angkat. O ekonomi kami deka ngerembai maju. Awakka semua o orang ti diau ditu Tuhan o o ulih idup enggau aman damai penuh enggau keselesaan ti datai ari Nuan Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Awakka ekonomi kami terus bekerak Tuhan. Awakka menua kami terus disungkakka Tuhan. Nya kerinduan ati kami. Indah ngelui ari semua utai, darah Tuhan mungkus menua kami. Darah Tuhan malut menua kami ngelindung ari semua kuasa ti enda ditemu kami. Bayak kuasa ari luar ti deka tama, Tuhan nuan nagang semua nya. Oh Tuhan, oh Tuhan ti kuduska menua kami tu. Awakka setiap iku orang ti keluar masuk ngagai menua kami. Oh Tuhan, orang menua kami bisi keselamatan ti datai ari nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan nya kerinduan kami. Kami rindu ke menua kami lalu menua kami terus diberkatka nuan Tuhan. Indah nuan ngangkatka menua kami. Oh Tuhan ba jari nuan Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Awakka pemanah nuan terus nyadi ba menua kami. Mulia nuan dinyataka ba menua kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Semina dalam nama nuan Tuhan Jesus Kristus, Tuhan Juruselamat kami, kami udah besampi. Amin. Amin. Hallelujah Jesus. Hosanna, Hosanna. Hosanna. Hosanna Nuan ti Raja. Oh, Hosanna ti Raja. Terima kasih ya Tuhan. Haleluya Jesus. Hosanna, Hosanna Nuan meh Raja kami. Jesus, terima kasih ya Tuhan. Apai Nuan ti dimulia ke Tuhan Jesus. Nuan ti dimulia ke ba pengidup kami Tuhan Jesus. Oh Nuan ti dimulia ke Tuhan Jesus dalam semua utai. Ida Tuhan Jesus, terima kasih ya Tuhan Jesus. Apai kami deka nyambut Nuan Tuhan Jesus. Hosanna Raja ti besai Tuhan ba pengidup kami Tuhan Jesus. Hosanna ti Raja ti besai Tuhan Jesus. Kami deka nyambut Nuan Tuhan Jesus. Ida Apai malam tu kami besampi Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih ya Tuhan Jesus. Ba dini-dini endur kami Tuhan Jesus. Ba dini-dini endur alai kami Tuhan Jesus berindik Tuhan Jesus. Hosanna Nuan pemaik Nuan bisi ba endur nya Tuhan Jesus. Lalu kami besampi Tuhan Jesus, awak kemulia Nuan terus dipancar ke Nuan Jesus. Oh dalam setiap penghidup kami Tuhan Jesus. Awak kemulia Nuan terus dipancar ke Nuan Tuhan Jesus. Oh bak menua kami, bak bangsa kami Tuhan Jesus. Tuhan kami besampi Tuhan Jesus. Oh nama-nama utai ti ngikat Tuhan Jesus mata kami Tuhan Jesus. Nama-nama utai ti ngikat Tuhan Jesus mata bangsa menua kami Tuhan. Di dalam nama Nuan Tuhan Jesus. Pemenang Nuan udah diturun ke Nuan Tuhan. Baka ai ujan tidak nemu putus. Pemenang Nuan mulia Nuan udah diturun ke Nuan Tuhan Jesus. Oh terima kasih ya Tuhan Jesus. Ida kami besampi Tuhan. Awak ke pengelurus Nuan Tuhan Jesus. Oh terus datai bak penghidup kami. Pengelurus Nuan terus datai bak menua kami. Ida kami besampi ke Tuhan Jesus menua kami. Sarawak cari Nuan Tuhan Jesus. Tuhan menua tu menua ti Tuhan Jesus. Oh diberi Nuan ngagai kami. Lalu kami besampi Tuhan Jesus. Oh Tuhan berkat Nuan. Pemaik Nuan dekat enggau menua kami Sarawak Tuhan Jesus. Ida setiap orang Tuhan Jesus nembiak Nuan ti diau bak menua tu dekat diberkat Nuan Tuhan Jesus. Dekat diberkat Nuan Tuhan Jesus. Ida ngelui ari semua utai Tuhan Jesus. Nuan nyedia lalu Nuan nyadi ke penjaga semua ya Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus menua kami tu nyadi ami Tuhan Jesus. Tanah ti ami, tanah ti diberkat. Lebuh nama-nama Tuhan Jesus ekonomi kami besampi pendidikan nama-nama utai Tuhan kami besampi Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus Nuan ti ngereja semuanya Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Awak ke pengelurus Nuan Tuhan. Terus diayan ke Nuan. Bak perintah menua kami. Idah Tuhan Jesus. Oh nadai agi Tuhan Jesus. Oh nadai ke kuasa. Kuasa Tuhan Jesus ti deka ngerumpak. Nadai ke kuasa kuasa Tuhan Jesus ti deka nekan. Nadai nadai ke kuasa Tuhan Jesus. Oh Tuhan ti deka ngerubuh ngancur ke menua kami. Tang Tuhan Jesus. Kuasa Nuan pemenang Nuan udah ngalah ke semuanya Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus. Hosanna, Hosanna, Raja ti pemulia. Tuhan Jesus datai bak penghidup kami, datai bak menua kami. Kami dekat nyambut Tuhan Jesus. Hosanna, Hosanna, Nuan meh pemadu besai, lalu Nuan ti pemadu mulia Tuhan Jesus. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan ke pemenang Nuan. Nuan meh Raja atas semua ya Tuhan. Terima kasih Tuhan Jesus. Dimulia, dimulia, diberkat, diberkat Tuhan Jesus. Oh Tuhan, terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus Kristus kami dah sampai. Amen. Haleluya, haleluya. Dimuliakan, ditinggikan, Jesus Tuhan, Raja. Ditinggikan Jesus Tuhan Nuan Rajaku Di merintah Di berkuasa Jesus Tuhan Nuan Rajaku Jesus Tuhan Nuan Rajaku Jesus Tuhan Nuan Rajaku. Nuan Raja, Nuan Raja, Nuan Petata, Jesus. Nuan ti perintah, Nuan ti petata. At a time where everyone wants to be king, just doesn't matter anymore. Because we lay down our crowns and make Jesus alone king. In the name above all names. Masih di maya-maya semua orang kan jadi raja. Sida yang kapun raja, sida kan jadi perintah Tuhan. Kami datang bamuan Tuhan lalu ngengkah ke mahkota. Kami kamadang ngagai nuan Tuhan Jesus. Nuan meh raja. Ba penghidup kami nuan meh raja. Ba menua kami nuan meh raja. Ba dunia kami. Nuan ti bertakhta, nuan ti perintah. We give you all the right cup. Nuan empu semua hak, semua kuasa, semua all these things. Tuhan, Tuhan kami menyerahkan kepada Tuhan. Kami engkah ke mahkota tu. Kami engkah ke semua tu. Bak mua Nuan, bak tahta Nuan. Jesus Nuan siku aja menjadi raja. Napa no patut terima semua. Semua orang bersuka Bamua tatanuan Ngangka ke mahkota Di kaki anak domba Lalu belagu. Semua orang bersuka. Semua orang bersuka Bamua tatanuan Engkau ke mahkota di kaki anak domba lalu belaku patut menuan Tuhan patut terima semuanya semua yang ari Nuan semua yang di Nuan patut dimuliakan. Semua yang ari nuan, semua yang enggi nuan, patut dimuliakan. Semua orang bersuka. Semua orang bersuka. Ba mua takhta Nuan. Lengkap mahkota di kaki anak domba. Lalu lalu semua orang bersuka. Semua orang bersuka. Ba mua takhta Nuan. Lengkap mahkota di kaki anak domba. Lalu lagu patut menuan Tuhan. Patut terima semuanya. Semua yang ari Nuan, semua yang enggi Nuan, patut dimuliakan. Patut menuan Tuhan. Patut terima semuanya. Semua yang ari Nuan, semua yang enggi Nuan, patut dimuliakan. Patut menuan Tuhan. Patut terima semuanya. Semua yang ari Nuan, semua yang enggi Nuan, patut dimuliakan. Patut menuan Tuhan. Patut terima semuanya. Semua yang ari Nuan, semua yang enggi Nuan, patut dimuliakan. Oh, Nuan patut terima semuanya. Tuhan maya Dewan Undangan Negeri Sarawak benung um, beraum. Tuhan kami bersama Nuan kami nemu Nuan empu semua ya laban semua ya ari Nuan semua yang enggi Nuan Tuhan. Lalu nu aku kami minta Nuan memerintah ba Dewan Undangan Negeri kami. Kami minta Nuan Nuan megai Dewan Undangan Negeri kami. Awak ke hadirat Nuan, awak ke penatai Nuan ngemenuh ke dewannya. Awak ke hadirat Nuan ngemenuh ke dewannya. Awak ke Roh Kudus Nuan ngemenuh ke ati setiap iku uh, wakil setiap iku uh, adun ahli Dewan Undangan Negeri. Awak ke pengidup sidaya, awak ke jaku sidaya di penuh ngau um, grace ti datai ari nuan Tuhan. Lalu awak ke sidaya nemu ngemaruh ke diri maya sidaya maya sidaya uh, ngasai kehadirat nuan ba dia ngemaruh ngau ngau pia menga ngemaruh ke diri ngau ngagai pangan diri. Our dun belongs to you, Lord. Tuhan, Dewan Undangan Negeri kami diempu Nuan Tuhan. Nuan meh Raja. Jesus nuan meh raja ti betakhta ti merintah ba atas Sarawak lalu semua utai semua um, all their decisions semua ya sida perlu ningah nuan Tuhan sida perlu nya perlu datai ari nuan Tuhan Tuhan nuan udah milih sida ya jadi ketuai menua Sarawak lalu Tuhan kami besampi awak ke nuan merkat sida iya awak ke nuan meri sida iya penemu dalam awak ke nuan meri sida iya pengerai awak ke nuan meri sida iya um, pengering ti datai ari nuan Tuhan. Most importantly Lord awak ke sida iya ngelala nuan. Awas awak ke sida iya ngelala salvation ti datai ari nuan. Pengelepas ti datai ari nuan. Kami nyerah ke tun kami ngagai nuan Tuhan. Amen. Amen. Menua tu ngi nuan Tuhan. Menua kami Sarawak tu ngi nuan Jesus. Lalu pengelepas ngau pengurus deka ngau menua kami Sarawak tu Tuhan Jesus. Eh pengelepas ngau pengelurus deka ngau semua YB ba adun dia mega Tuhan Jesus. Oh pengelepas ngau pengelurus pentadbiran ba menua tu iya nya Tuhan Jesus ba jari nuan. Oh Jesus lalu tiap-tiap segi pengidup Tuhan. Oh ba gereja ba menua ba uh, ba adun ba dini nul Tuhan Jesus. Jesus kami nyebut pengelurus ngau pengelepas deka datai. Haleluya, pengelurus nuan deka datai Tuhan. Your righteousness. Tuhan terima kasih. Awak ketiap iku orang ti yes mangku pengawak dalam semua, dalam pelayanan, dalam uh, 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 dalam perintah, dalam YB, dalam nama-nama, dalam segi penghidup Tuhan. Pengelurus nuan. Your righteousness. Pengelurus bepuan ari ti nangi ke nuan Tuhan. Oh ya pengelurus bepuan ari yang berbahasa ke nuan Tuhan Jesus. Pengelurus bepuan ke ngengkah ke nuan ba jadi ke Tuhan ngau Tuhan penghidup sida ya. Jesus, Jesus, terima kasih pengelurus dekat datai Tuhan. Oh pengelurus ngau pemayak nuan. Tuhan Jesus, terima kasih Tuhan. Oh haleluya. Dalam nama Jesus. Haleluya, haleluya. Haleluya. Terima kasih. Terima kasih apai ke pemanah nuan. Terima kasih apai. Haleluya. Malam tu Tuhan kami beri terima kasih laban kami nemu. Lebuh maya kami dua tiga ikut kami bersampi di dalam nama nuan apai. Nuan ti bisi ngau kami. Lebuh maya kami seati begulai nyerah ke menua ngau bangsa kami ngagai jari nuan apai. Kami nemu nuan ti bekerja. Kami nemu Nuan akan bertindak Tuhan. Kami nemu Tuhan laban Nuan ti bempu semua kuasa semua mulia. Nuan ti duduk Tuhan ti paling tinggi Tuhan. Nuan Tuhan ti chukup luar biasa terus deka bekereja ba menua kami ditu Tuhan. Apai malam tu Tuhan kami besampi Tuhan. Haleluya baka ai sungai ti mengalir enda nemu putus Tuhan. Sungai pengasih Nuan terus deka mengalir ba menua enggau bangsa kami Tuhan. Ti enda nemu putus Tuhan. Haleluya Tuhan. Pia mega Tuhan baka tanah ti rangkai Tuhan hujan. Oh Tuhan, oh ngemasahka tanah nya Tuhan iya deka terus jadi ami. Baka nya mega setiap jiwa, setiap bangsa, setiap ati Tuhan ti nyerahka diri ngagai jari Nuan. Nuan Tuhan ti bekereja. Haleluya Apai, Nuan meh Alfa, Nuan meh Omega. Nuan ti pun, Nuan ti pengujung nya Apai. Nya alai malam tu lebuh maya kami besampi nyerahka menua kami, nyerahka bangsa kami ngagai jari Nuan Tuhan. Kami nemu Tuhan, Oh haleluya, setiap sada ati kami Tuhan, Nuan ti bisi ninga Tuhan. Oh haleluya, lebih agi malam tu Tuhan kami mega besampi nyerahka semua gereja-gereja ngagai jari Nuan Apai. Tuhan kami beterima kasih laban Nuan ti semampai menyertai. Kami beterima kasih laban Nuan Tuhan ti semampai meri kami penemu, wisdom, dalam ngerejaka setiap pengawa pelayanan ba gereja-gereja ba dini-dini endur Tuhan. Lalu malam tu Tuhan kami besampi lalu kami pechaya Tuhan hadirat Nuan Tuhan ngemenuhka setiap gereja-gereja, hadirat Nuan ngemenuhka setiap bala nembiak Nuan Tuhan. Oh haleluya Tuhan ti ngangauka Nuan, ti beseruka Nuan Tuhan. Oh haleluya ti besampi ngagai Nuan siku aja Tuhan. Lalu lebuh maya nyerahka Tuhan, oh gereja-gereja nyerahka semua tu ngagai jari Nuan Tuhan. Kereja ajih Nuan deka nyadi Tuhan. Oh apai lalu kami deka meda Tuhan. Oh kuasa Roh Kudus Nuan bekereja, bekereja lalu bekereja Tuhan. Oh enda ngira dini endur apai. Roh Kudus Nuan bepun ari setiap endur, bepun ari setiap ati Tuhan. Ti ngangau ti beseru ngagai Nuan siku aja Tuhan. Hadirat Nuan syurga bagi kami Tuhan. Hadirat Nuan ke menua ke setiap hari. Lebuh maya hadirat Nuan bekereja Tuhan, revival deka nyadi ngagai setiap hati-hati ti ngangau ti beseru ngagai Nuan Tuhan. Oh, iya ti ngasaika Tuhan rangkai ba Nuan, deka Tuhan ngasaika dipulihkan baru. Oh, haleluya, sida deka di terbai tinggi baka burung menawa tadi Tuhan. Haleluya belagu ngeninggi ke nama nuan siku aja Tuhan. Revival nyadi mega Tuhan ngagai setiap orang ti bedau ngelala nuan apai. Haleluya ti bedau nemu nuan Tuhan deka nemu nuan Tuhan. Pemendar nya deka ngelepaska sida iya Tuhan lalu sida nemu Jesus nya meh juruselamat sida iya Tuhan. Haleluya terima kasih Tuhan laban kami nemu pemenang Tuhan ti beserta oh enggau setiap iku orang ti pechaya ke nuan. Oh haleluya Tuhan kami besampi Tuhan mega Tuhan oh kebangkitan rohani mega terjadi ngagai setiap eh, gereja-gereja di pedalaman setiap tempat-tempat Tuhan nak ngira dini endur Tuhan lalu Tuhan nuan ti bekerja ngagai setiap endur nya Tuhan oh haleluya lalu terus Tuhan haleluya bekerja bagi setiap suku-suku bangsa kami Tuhan haleluya ba dini-dini endur terima kasih Tuhan malam tu kami percaya Tuhan lebuh maya kami nyerah Lebuh maya kami pechaya, lebuh maya kami satu keluarga di dalam nama Nuan Tuhan nyerahka Tuhan menua bangsa kami ngagai jari Nuan Tuhan. Ya Tuhan, Roh Kudus Nuan Tuhan terus bekereja. Apai terima kasih. Pemenang Nuan terus enggau setiap iku kami. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Tiada sepertimu di dunia Kasih yang tiada tandingan Dunia tak mampu Dunia tak mampu memuaskan Yesus kau air Yesus kau air kehidupan Tiada sepertimu Tiada sepertimu di dunia. syurga. Haleluya. Haleluya Tuhan. Kami nemu Tuhan, Tuhan cukup manah Tuhan. Nuan cukup merekat ke pengidup kami Tuhan. Kami nemu Tuhan nuan enggau kami ditu Tuhan. Laban jaku nuan madah Tuhan enti dua tiga iku begempuru dalam nama nuan Allah Taala nuan bisi ba tengah-tengah kami Tuhan Jesus. Lalu kami pechaya Tuhan nuan ditu bisi enggau kami Tuhan. Malam tu Tuhan enggau ati ti baruh Tuhan kami bensuruk ba kaki nuan Tuhan. Kami nyerah ke pengidup kami Tuhan kami nyerah ke peribadi kami ngagai nuan siku aja Allah Taala. Kelebih agi malam tu Tuhan kami besampi nyerah ke pelayanan gerija kami ngagai nuan Tuhan Jesus. Nuan Tuhan ti chukup manah, nuan Tuhan ti chukup mentas enggau kami. Jaku nuan bi Isaiah tadi madah Tuhan, pemenang nuan Tuhan baka leka ujan Tuhan. Kami percaya Tuhan CBC kami Tuhan enggau enggau pemenang nya Tuhan. Nuan meri pemenang ngagai CBC kami Tuhan. Ngagai pelayanan ti bisi ba CBC kami Tuhan Jesus. Ba gerija kami Tuhan. Kami nyerah ke pelayanan nya ngagai jari nuan Tuhan. Kelebih agi baka pelayanan bala apai Tuhan Jesus. Kami nyerah ke pelayanan bala apai ngagai jari nuan Tuhan. Awak ke nuan ngena setiap iku bala apai Tuhan ti bisi ba gerija CBC tu Tuhan Jesus. Awak ke terus nyadi imam dalam ruang bilik sida Tuhan. Terus ngembing terus mai ruang bilik sida ngagai jalai nuan Tuhan. Terus ngintu ruang bilik sida Tuhan nitih ke peneka nuan Allah Taala. Mai Tuhan awak ke setiap keluarga Tuhan terus berpengerai dalam nuan Tuhan Jesus. Tuhan kami nyerah ke bala apai Tuhan. Laban bala apai nyadi ke tulang belakang Tuhan gereja kami Tuhan. Awak ke gereja kami Tuhan. Awak ke setiap iku bala apai kami Tuhan. Terus dikering ka Tuhan. Oh kami nyerah ke setiap pengelemi sida ya gejari nuan Tuhan. Nuan meh Tuhan ti meri penemu dalam ngagai sida iya ngintu ruang bilik sida Tuhan laban nyi sida iya nyadi ke tulang belakang ba gerija CBC Tuhan. Berjaya ba siti keluarga Tuhan baka nya mengah berjaya ba sebuah gerija Tuhan Jesus bermula ari ruang bilik Tuhan. Ruang bilik ti bepengerai Allah Taala. Jesus kami mega nyerah ke Tuhan. Oh pelayanan PKW kami mega agai jari nuan Tuhan. Oh ketuai kami Tuhan awak ke urapan ti datai ari nuan terus enggau iya ngempung bala indai Tuhan. Bala indai ke nyadi penulung Tuhan Jesus dalam ruang bilik Tuhan Jesus. Awak ke bala indai nemu tempat sida iya Allah Taala. Oh ba sisi nuan Tuhan Jesus. Awak ke terus ngembing mega bala anak Tuhan Jesus. Ngagai nuan Tuhan Jesus. Baik Tuhan Jesus. Oh bala anak Tuhan Jesus. Ruang bilik sida ngagai dalai nuan Tuhan siku aja Tuhan. Oh setiap indai ti bisi kegumulan, setiap indai ti bisi ngemak berat, emak ti berat Tuhan. Nuan Tuhan ti muai nya ngelempuang kenya Tuhan Jesus. Ngagai sida Tuhan. Nama-nama ti ditempuh dalam ruang bilik Tuhan Jesus. Nuan mesti bekerja Tuhan. Nuan mesti berjaku Tuhan ngerai ke setiap hati bala indai Tuhan Jesus. Awak ke bala indai terus berbuah Tuhan Jesus dalam ruang bilik Tuhan. Bala indai ukai semina duduk aja Tuhan Jesus. Tang terus nyadi ke pendoa Tuhan Jesus. Terus nyadi ke orang ti bersampi Tuhan dalam ruang bilik sida ya Allah Taala. Oh, awak ke setiap ruang bilik Tuhan Jesus terus gerai dalam nuan Tuhan Jesus. Kami nyerah ke pelayanan. Oh, pelayanan penginjilan kami Tuhan Jesus ngagai jari nuan Tuhan. Kami nyerah ke pelayanan penginjilan kami ngagai jari nuan Tuhan. Awak pelayanan penginjilan kami Tuhan terus bergerak Tuhan. Oh mencapai jiwa-jiwa di luar ni Tuhan jiwa jiwa-jiwa ti aus kenuan Tuhan Jesus. Kami nyerah ke Tuhan. Awak ke tidak bisi beri diberi penemu dalam Tuhan Jesus. Awak ke Roh Kudus tidak tari nuan terus berkelai tidak terus muka jalai Tuhan Jesus. Ngagai setiap perusuk Tuhan ngau penginjilan kami Tuhan Jesus. Beri penemu dalam agai setiap ketuai Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus ti dekat Tuhan, ti rindu dekat melayani Tuhan Jesus. Sampai kami Tuhan, awak ke Roh Kudus Tuhan Tuhan terus menyikap Tuhan Jesus setiap ketuai Tuhan. Terus nyikap setiap penginjilan kami Tuhan. Nak ngira Tuhan bak nengeri tau kau di luar tempat Tuhan Jesus. Kami dekat bekerja Tuhan. Oh ketuai dekat bekerja Tuhan, mulih ke jiwa-jiwa Tuhan. Nuan muka jalai Tuhan. Lebuh nuan ti bejaku Tuhan. Oh nuan dah buka jalai Tuhan. Ada utai ti ulih nutup Tuhan Jesus. Kami percaya Tuhan, kemenangan Tuhan tentu oh buat pihak kami lebuh nuan ti berserta ngau kami Allah Taala. Jesus. Kami nyerahka pelayanan youth kami mega ga jari Nuan, ambassador kami Tuhan. Oh nya generasi kami Tuhan Jesus. Kami serahka ga jari Nuan Tuhan Jesus. Anang nyuruh kuasa petang enchuri sida eh Tuhan Jesus. Oh ari Nuan Tuhan Jesus. Awakka youth kami Tuhan terus dikena Nuan enggau luar biasa Tuhan. Mai pangka ti besai Tuhan ngagai generasi sida Tuhan Jesus. Kami nemu mayuh kuasa pemetang deka ngulihka sida di luar din Tuhan. Tapi kami percaya Tuhan lebuh bala youth kami Tuhan setia ngagai Nuan Tuhan. Oh Nuan deka Tuhan enggau sida eh Tuhan. Nuan deka ngubuhka Roh Kudus Nuan Tuhan deka enggau sida. Pemenang Nuan deka enggau bala youth kami Tuhan Jesus. Tuhan Jesus, kami percaya Tuhan, youth kami deka ngereja utai ti besai Tuhan Jesus. Bala youth kami Tuhan deka lebih oh Tuhan dikena Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus. Seliah ke sida eh Tuhan Jesus. Seliah ke sida eh Tuhan ari utai ti tau nyuruh sida nimpang Tuhan ari peneka Nuan. Seliah ke sida eh Tuhan Jesus ari orang ti tau mai pengerusak ngagai sida eh Tuhan. Tang sampi kami Tuhan Jesus, awak ke Nuan ti enggau bala sida eh Tuhan. Iuh kami Tuhan Jesus. Roh Kudus Nuan Tuhan terus mantu iuh kami. Bala ti ke sekula Tuhan, sida eh deka lebih pandai agi Tuhan Jesus. Lebih bepenemu agi Tuhan ba dalam Nuan Tuhan Jesus. Oh aleluya Tuhan. Awak ke Roh Kudus Nuan terus bekereja Tuhan Jesus. Oh bekereja Tuhan Jesus. Pia mega kami nyerah ke pelayanan Children Church kami ngagai jari Nuan Tuhan. Kami besampi ya Allah Taala awak ke generasi ti mit tu Tuhan terus diangkat ke Nuan Tuhan ari diatu Tuhan. Awak ke pengidup sida Tuhan nemu Nuan ari diatu sampai ke jemah ila Tuhan. Awak ke sida Tuhan nemu pemendar ti datai ari Nuan ti enggau sida bala anak-anak mit tu Tuhan Jesus. Berekat ke bala-bala jiku ti melayani ba Children Church tu Tuhan Jesus. Awak ke penemu dalam ti datai ari Nuan Tuhan Jesus ti enggau bala anak-anak kami ba Children Church Tuhan. Oh pelayanan picture kami Tuhan Jesus. Kami mega serah ngagai jari Nuan ya Allah. Oh Tuhan, urapi sida ya Tuhan, ti dikena Nuan Tuhan. Awak ke sida nyadi piring ti idup Tuhan. Piring ti bebau rengut ti diinjuk ke sida ngagai Nuan lebuh ti bepuji sembah Tuhan Jesus. Haleluya Tuhan Jesus. Pia mega Tuhan, kelebih agi kami besampi ke bala pastor kami Tuhan Jesus. Oh pas senior pastor kami Pastor Clement Tuhan. Oh Jesus, awak ke pemenang Nuan Tuhan datai enggau iya Tuhan. Awak ke Roh Kudus Nuan terus mengurapi iya Tuhan. Baka leka ujan ti labuh mega Tuhan Jesus iya mega bekenyap mega Tuhan. Urapan Nuan enggau iya lebuh iya ti Oh Tuhan mela bala domba iya Tuhan Jesus. Oh Pastor Philip Tuhan, Pastor Indy Tuhan, Pastor Olivia Tuhan. Mega dikena Nuan luar biasa Tuhan. Oh Tuhan enggau jiwa-jiwa Tuhan, mai jiwa-jiwa Tuhan. Mela bala domba ti benung lapar Tuhan Jesus. Awakka Tuhan Jesus kehausan terus enggau bala sida iya Tuhan. Mela Tuhan Jesus. Enggau sida terus bekereja ba ladang nuan Allah Taala. Jesus, kami terus terus nyerahka oh bala pastor kami tu Tuhan Jesus. Awakka pengerai pengelantang enggau sida iya Tuhan Jesus. Penemu dalam ti datai ari nuan terus enggau sida iya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke urapan Roh Kudus nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami percaya Tuhan, nuan ninga ke setiap leka sampi kami. Lalu kami nyerah ke tu dalam nama anak nuan Jesus Tuhan pengelepas kami. Amen. Nuan enggau kami nya baka ke serega. Hadirat Nuan enggau kami nya serega bagi kami. Jesus. Enda amat utai ke ditelai, utai ke diterangka ulih Raja David. Siti utai ke dikinginka aku, siti utai dikedeka aku. Inya diau ba endur Tuhan lalu ngasaika pemanah Iya. Kami ngasaika pemanah Nuan Tuhan dalam hadirat Nuan nya serega ba pengidup kami. Nya serega ba ruang bilik. Nya serega ba pelayanan. Nya serega ba Di ba endur kami bekereja, nya serega ba endur kami ke belajar, nya serega ba iya ke nya ba umai, ba iya ke nya ba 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 tanah tauka ba rumah. Jesus, hadirat nuan. Serega ba pengidup kami. Oh indah kami di dalam moto kami mega Tuhan Jesus. Hadirat nuan enggau kami serega baka ke serega enggau kami Tuhan. Jesus naka meh pemanah nuan. Kerenut nuan cukup balat besai Tuhan. Serega ba pengidup kami, kami ngasai ke kerenut nuan. Shalom ba pengidup kami. Oh Jesus. Hadirat nuan. Nya ti ngelui semua utai. Nya ti ngelui semua utai. Dalam servis kami mega Tuhan Jesus. Hadirat nuan Tuhan. Oh basa baka serega dalam hadirat ba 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 servis kami Tuhan. Baka serega ba servis kami Tuhan Jesus. Semua orang ngasai ke wow kedamaian pengerindu Allah Taala. Oh ti ngemenuh ke Tuhan Jesus dalam servis kami Tuhan. Oh haleluya hari baiknya hari Minggu, baiknya hari Tiga, baiknya ba house group Tuhan. Tiap-tiap servis Tuhan Jesus baka ke serega. Laban hadirat nuan nya ti ngasuh baka serega Tuhan. Jesus. Terima kasih. Hadirat nuan serega ba pengidup kami. Oh, terima kasih Apai. Terima kasih Jesus. Amen Lord, terima kasih Jesus. Terima kasih. Kemanakah aku dapat pergi Menjauhi rohmu yang suci Kau sahabat ya Tuhan Dan kau dekat Terima kasih Tuhan Bahkan seluruh pengabdianku Tak bisa membalas kesetiaanmu Sungguh mulia Dan berharga ya Tuhan Sungguh besar ya Tuhan Pengorbananmu bagiku Terlalu dalam untuk dimengerti Sungguh besar Sungguh indah yang kau pikirkan tentangku Tak terselami bagiku Sungguh indah Ya Tuhan Kemanakah aku Kemanakah kami dapat pergi ya Tuhan Menjauhi Kami rohmu tidak dapat jauh darimu suci sahabat Dan kau dekat Bahkan seluruh pengabdianku Ya Tuhan Tak bisa membalas kesetiaanmu. dapat terkatakan lagi ya Tuhan betapa indahnya, betapa besarnya Engkau di dalamku. Betapa berharganya aku di matamu Tuhan. Dan kami semua ya Tuhan anak-anakmu ya Tuhan. Terima kasih Jesus. Karena telah memilih kami ya Tuhan. Untuk Oh haleluya. Kebaikanmu ya Tuhan. Kemurahanmu ya Tuhan selalu baru setiap hari bagi kami. Untuk itu ya Tuhan, malam hari ini saya mewakili dari tim Praise Worship CBC ya Tuhan. Saya menyerahkan ya Tuhan tim Praise Worship CBC ke dalam tanganmu ya Tuhan. Kami yang berada di hadapan ya Tuhan, barisan hadapan ya Tuhan, beri kami kekuatan. Kekuatan darimu ya Tuhan. Supaya kami bertahan, bertekun, tulus ikhlas melayanimu. Beri hati kami ya Tuhan. Agar kami semakin indah di hadapanmu. Kudus sucikan kami. Satukan hati kami. Hanya Engkau ya Tuhan yang mampu. Karena kasih-Mu ya Tuhan tak terduga dan tak terselami ya Tuhan. Haleluya. Kami percaya Tuhan, kuasa-Mu terlebih besar. Tuhanku terlebih besar. Telah janjimu ya Tuhan menolong hidupku. Kuasamu terlebih besar. Tuhanku terlebih. kasih Tuhan, saya percaya Tuhan. Ada penerobosan. Ada sesuatu yang indah terjadi di tempat ini ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa mengucap syukur. Amin. Jesus kami percaya. Yes, utai ti besai deka nyadi ba endur tu Tuhan. Oh, utai ti besai deka nyadi ba endur tu Tuhan Jesus. Ai sungai Roh Kudus nuan terus mengalir Tuhan. Oh, sungai Roh Kudus Tuhan terus mengalir. Oh, bis utai ti besai udah ditagaka oleh Tuhan. Utai ti besai terus nyata nyadi Tuhan. Oh, haleluya. Kami nyambut nya lemai tu Tuhan. Kami nerima nya lemai tu Tuhan Jesus. Oh, kami nerima nya enggau ati ti tebuka Tuhan. Haleluya. Oh, haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Amen. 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 Endang amat Tuhan. Yes, how great thou art. Oh, Bapa, berapa pemesai nya nuan Tuhan. Nuan nadai bandingan ya, nuan nadai tandingan ya. Oh, haleluya, nuan dari atas semua. Nuan dari atas semua Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Indah pemulai kami rindu untuk Tuhan Jesus. Nuan terus ngau kami. Nuan terus ngelindung jaga nguta kami. Lalu terus ngena tiap ikut kami. Hadirat nuan Tuhan baka serega ba pengidup kami. Indah dalam kereta lagi Tuhan. Oh kami ngasai kehadirat nuan. Oh baka serega. Indah bakia kami ting mengena motosikal lagi Tuhan. Yes, sia ngasai ke serega begulai ngau ya Tuhan. Oh Jesus terima kasih. Terima kasih berkat nuan ngau ngau kami. Bala ti ba rumah dia Tuhan. Oh haleluya berkat nuan ngau setiap ikut siraya. Baka serega ba ruang biliknya. Baka serega ba ruang biliknya. Tuhan terima kasih. Dalam nama Jesus, Tuhan ngau pelepas kami, kami dapat sampai. Semuanya buat. Amen. Haleluya. Tuhan berkat. Bye-bye.